Poženi mašino, Johnny. Naj se kadi za tabo. Kurva. Getting loose, boy. Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on and I'm too off. Calm down, make new thoughts. Like jumping off of that rooftop. Oh my God, when I do nothing, make moves, make my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my brain full shame. I'm gonna lose it. I'm from stage, I'm running my pain. I see something coming out of that rain. My day really not tame. I'm gonna slow down, I'm gonna let me hate. I'm stuck inside this prison, inside this cage. It's taking over. Huh? Pazzei. We go. Hop. Jaz mislim, da mora iti pišta za kolo tonjež dol. Ripping hard about less. Never stop, no rest. Till the stress is breath in my chest. Till it's diamonds wrapping my neck. Progress to a god for my goddamn mess. Hopeless, no test. No bliss. Don't get down till I find my best. Find a beast and a killer conquest. I'm next. I'm too on, I'm too off. Calm down, make new thoughts. Like jumping off of that rooftop. Like ever when I do nothing, make new space till my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my brain full of shame. I'm gonna lose it. To sem pa na jahu, pravno led, kurba. Ina, tam je dobiti ljubci. Ja. Ina, tam to je zaprav. Ja, ta je samo ena, kar gre dol, ne, prav cufana že. To so te dolomitski borčki, kako je lepo. Smo ne vem, kako moramo priti po letu s kola na to. I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go. I'm breaking.
If you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. A je to, kad ta sploh nima klasičnih vezi za bor? Pa res, kaj pa ima? Londža, everybody. Zdaj gremo na tu slavno pisto Sečede proti Ortizeju, imenovana Londža. Veliko, široko, odprto, sončke obrnjeno, relativno dober snijeg, malo naravne, ama drugo, fanti moji, kičeš bojiš, a? Ma Jani, ma ti si... Jaz ti povem, če se ti lotiš redno objavljati na Instagram, ti boš drugi Kim Kardashian, boste vi prvac doma. Se vem, možda ti smisliš priznam. Kaj, pa ko si omenil Milana, je takoj vedel, da si, ne? Ja. Komentar? Moj je bil tak nežen, tudi obha naredila Mija. Kje to? Skok! Tvoj! A ja, ne to, ja, ne, jaz govorim za snijeg. Tisto je bilo. Tisto pustimo ostati, ker sem se bal, da bo to. Ja. La Londža, Ortizej! Za največjo medijsko osebnost naše Nove Gorice, Janje Martinučev! Ja! Jani, same vrhunske sposobnosti. Ja, bono, puhno Slovenca to. Ne bro brez zabavati. Zdrsana danes. Malo je, ja, pukno ljudi to.
Po mojem lik zaradi Valhardena, ker smo, mislim, Super G. Ponavadi je bila lepša. Ja, ten cajt, ja. Veš, kaj zna biti? Ponavadi, ko smo mi prišli v ten cajt smučati, je bila Valhardena šla že mimo. In so vse selilo, če obadijo. Zdaj pa so verjetno zaradi snaha vse skup zamaknili pik naprej. In je po moje puhnost, mislim, zdrcano zaradi tega. Zdaj tako druga tretjina lonže. Prije zdaj to taka zanimiva. Tukaj to dol. Lahko karvaš. Vsak lahko karva, vse videti, folk karva. Izkorišča svoje karving smučke. Odlično. Rebrca so še zmeri vidna, top kraju. Tako, ko mora biti. Super je. Lep dan, malo tople temperature. Ampak kaj si želi človek boljšega kot to? Smučamo na lonži. December. Danes je prvi uradni trening Super G-a v Valgardeni. Proga izgleda dobro pripravljena. Tekmovalci so že pod stresom. In približujemo se najbolj znani lokaciji lonže. Tukaj je, Slavo kaže, tukaj bo ledeni slap. Na začetku sezone je vedno majhen, proti koncu sezone je vedno večji. Aha, leto se sploh ne dotika tal. Ja, navadi pride tu cela stena taka zabita. Eno slikico za našo mamičko. Garda nas čaka verjetno. Smukač Jani je opravil svoje dolžnosti smuka. Naša medijska osebnost. Ja. Smučanje je fenomenalno. Rifuđa poln. Proga moja. Gremo karvaš čez celo. Ni več v najboljšem stanju. Gremo na plavo pogledati drugi slap.
Nič ledenga. Tišina. Rebrca. To je betula. Izgleda nekako huda prazno. Nekaj pa je klape. Bolj malo, kao senčki. Lik za sončice ni. Tako da zahvaliti se tudi ni. Tukaj je potrebno paziti na avte, da se ponavadi gre čez cesto, nobenega ni, samo greš. Malček slabo taktiko smo zbrali, sem mogel prej spustiti, da je bilo več hitrosti, zapreti tukaj čez. So pa zato rebrca tle. Prihajamo počasi k koncu, šli bomo na jajčka na zadnje sečedo. Najprej imamo 8-7 jajca, takole pa, vsaj mislim, da so 8-7, no. Zatem pa Funifor, gondola, ki ne bi, mislim, da mogla sprejeti 90 ljudi. Žal jih pa sprejme 100, ker je malo starejše izdelave, ampak nič za to. Važno je, da pridemo do vrha. Spuščamo se v mesto Ortizej. Na drugi strani doline bo verjetno videti gondolo za Alpe di Siusi. Smučišče na drugi strani, južni strani Ortizeja. Tako da, to je to. Lonđa se zaključuje. Čau, bau, mjau. Dobro jutro, dober dan. Evola, mi smo danes drugi dan na smučenju. Včeraj, kakor ste videli, smo bili na Falkadah in na Paso San Pellegrino smo smučili. Vrhunsko, ni bilo dosti ljudi. Snijeh je bil dober, črne prohe so držale. Nisem velik ljubitelj črnih proh, ma če drži in je široka, pa je ta brava. Imaš kje za se bojevati. V glavnem, mi smo zdaj na sečedi, ura je nekaj okrog ene, se mi zdi, in zdaj bomo šli pojesti. Tako da, ki ne rečem, prej je bilo, prišel na oblak, je bilo malo bolj sivo, zdaj pa nazaj, sonček, moram biti hiter. Je pa grozno videti, kaj malo snaha, skoraj neč, in je dosti zelenega. Jaz na sečedi še nisem videl tako 2500 metrov, 6 stopinj, njih 6 nema, njih 2-3 stopinje pa je, da se vse skup topi. Tu je razgled. Dame in gospodje, nahajamo se na drugi strani, ta je Monte Kerc, tam gor je Pordoj, ta zad je Araba in Marmolada je že v oblakih. Tako da gremo na po plavi pišti, puhno zdrita, ki je edina toka po kapelje na Monte Kerc, tako da jutre bo snijeg, kurva. Moja najljubša pišta, verjetno to okrog. Oziroma družinsko karving pišta, bomo tako se izrazili, ta najljubša je verjetno Lombija. Kurva, sam vlijed, glej to. Moj padere je tam, sem štartal.
Koljena dol. Še na letem, Ja, si bil tam pozor, danđa, prozor tega, viš kaj se plošče. ja, Ledene so to velikačno. ja, ja. Il padre così e traccia un kurwa króli. Spust z Monte Kerza na Passo Campolondo, ragazzi. Bomo videli, koliko je ledata zuna, kanavanje je bilo pukno, pa smo na višini, je že malo bujši. No, drsi, kurva. Kočke niso pravno brušene, malo zdrsno vsake toliko. Zrač je vej. Kučabet, snijeg, dober, leten, ljudi je malo, tako pa mora biti oškje. Se spodobilo, da je tako. Tako rekel, jaz bržalim vsakem, bržalim. Pukno turizma, pukno sovdo vsakemu. Z veseljem vidim, da tudi ni ljudi. Kje pa je to? O, ma to še neki cevca, leto. Leto? Mona, kje sem jaz dobil zdaj? Oštje, ki pa tu? Ja, sem toliko zdaj, ker sem šel ven, sem nas spasal.